ХӀанз вай Радимхан аьлча да, Даьла ший духьа «Безликий» проектагара модз ийца. Радимхана, ну, массайтта шера СоагӀапча доагӀаш дола маьждиге Даьла ший духьа копейка ахча хьа а ца эцаш, къахьегаш йолаш саг, цига уборкаш я цо, цу коа зизаш дӀадув цо, цун де мел дезаш да, доал деш да-кх из. Ва, Радимхан! Зизаш. Я, Радимхан. Эди, каваха? Радимхана эхь хеташ ший хӀама хьокха яхаш яр, из бахьан долаш хьокхаргьяц вай из. Дика йистхилар да йоаккхаргья. «Безликий» проекта модз дахьаш баьхкаб йоаккхаргья. Ховр дагадеха деза сразу, цо гӀутташ фудар хьо ацан. Кагийча наха хьаденна ахча дар Радимхана хьажа ца ихийта аьнна. Бакъда цо ший хиннай, кхы гӀоргьяц аьнна, боккъал из ахча маьждига дӀадахийта аьнна болх моттиг хиннай. Дала аьннадар, маьждига дӀахьожадаьд вай из ахча. Дала сагӀа долда шун, вежарий. Дала раьза хилва шоана. Дала ялсмален чухьа йимесал йола йоккха гӀала йолда шоана.